Oke, ini truk PS120 yang turun mesin itu ya teman-teman. Masih ingat ya, ini sudah dinaikkan mesinnya, sudah dirakit. Nah, ini untuk yang belakang sudah semua ya, untuk persneling juga, tangkinya belum. Ini water separator sudah, dan ini silinder kop juga sudah dipasang ya, kurang radiator nanti kita lengkapi ya teman-teman. Oke, terima kasih.